ese amor que Él nos ha dado, así también nosotros también podamos amar y poder adorar a nuestro Padre Dios. Solo a ti, Señor, amarte solo a ti, Señor, amarte solo a ti, Señor, y no mirar atrás. Señor, postrado ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor, seguir sin desmayar, Señor, postrado ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Amarte solo a ti, Señor, amarte solo a ti, Señor, amarte solo a ti, Señor, y no mirar atrás, seguir tu caminar, Señor, seguir sin desmayar, Señor, postrado ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor, seguir sin desmayar, Señor, postrado ante tu altar, Señor, y no mirar atrás. Y si acaso me dijeran hoy, ¿a quién debo seguirle yo? De seguro que responderé: seguir solo al Señor. Y si acaso me dijeran hoy, ¿a por este tiempo que nos das. Y así podamos seguir adorando a nuestro Padre Dios, podamos seguir exaltándole a nuestro Padre, podamos seguir cantándole con alegría, con gozo a nuestro Padre Dios. No sé por qué, Señor, tú me tocaste. No sé por qué en mí tú te fijaste, pero sí sé que es grande tu amor por mí. Mi corazón está agradecido, mi corazón está a ti rendido, contigo siempre quiero, Señor, estar. Porque fuera de ti nada deseo en la tierra. Tu presencia es más hermosa que cualquier cosa. Porque fuera de ti nada deseo en la tierra. Tu presencia es más hermosa que cualquier cosa. Eres, Señor, mi gozo y mi alegría. Tú estás, Señor, conmigo todo el día. En ti yo siempre quiero, Señor, estar. Porque fuera de ti nada deseo en la tierra. Tu presencia es más hermosa que cualquier cosa. Porque fuera de ti nada deseo en la tierra. Tu presencia es más hermosa que cualquier cosa. Me has librado de la muerte, me has dado nueva vida, desataste mi tristeza, me ceñiste de alegría. Por tanto, nunca callaré, a ti cantaré, te alabaré. Desataste mi tristeza, me ceñiste de alegría. Por tanto, nunca callaré, a ti cantaré, te alabaré, gloria mía. Cristo mi Señor, a ti cantaré, te alabaré, gloria mía. Gracias, mi amado Dios. Agradeciéndole al Padre primeramente por este tiempo tan maravilloso que nuestro Dios nos ha dado. Y así podemos cantarle a nuestro Dios, porque nosotros sabemos que la presencia de nuestro Dios está aquí. Sabemos que la presencia de nuestro Padre Dios está con cada uno de nosotros. Y así yo te pido, mi amado hermana, que podamos cantar todos juntos a nuestro Padre, que nuestro Dios está con nosotros, que nuestro Dios está en este lugar. Vamos a cantarle todos juntos ante nuestro Padre Dios. Dios. Porque santo, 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 mi corazón te adora, mi corazón sabe decir, santo eres tú. Porque santo eres tú. Porque santo, santo eres tú. Puede levantar sus manos y darle una ofrenda de palmas a nuestro Padre Celestial. Amén. Gracias, Señor. Hola, hola. Bien, buenas noches, hermanos, y también esta noche nuevamente nos están visitando también pastores. Bienvenidos. Buenas noches a todos ustedes en nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Y hoy es como segunda noche de este gran seminario bíblico con el expositor pastor Daniel Ho, quien es el ministro principal y también presidente de la misión en Lima y presidente de CLF en Lima, Perú, quien nos está visitando para poder compartirnos la palabra de Dios con fin de todos nosotros también luego podemos participar en el gran encuentro que se va a realizar en Ciudad de Sucre. Hermanos, vamos a continuar. Para esto, para iniciar, vamos a invitar también al pastor Edwin Centeno. Él nos va a estar acercando a Dios por medio de oración. Pastor, adelante. Amén. Muy buenas noches. Saludarles en la paz del Señor. Vamos a acercarnos en oración al Señor. Amén. Vamos a ponernos en pie y vamos a orar. Es un día hermoso que Dios ha preparado, este tiempo de poder estar participando de este tiempo de enseñanza, y podemos agradecer que el Señor también utilice este tiempo al expositor para podernos traer su palabra. Amado Señor, te damos gracias, Padre, en esta hora, Señor. Tus planes son divinos, Señor. Tú eres soberano, Padre, sobre todas las cosas, Padre, y tú prevaleces, Señor. Y por tu voluntad, Señor, estamos en este lugar, Señor. Y tú nos has traído aquí, Padre Celestial, para que podamos ser alimentados, Señor, de tu palabra, Señor, y puedas utilizar en esta noche, Señor, a tu siervo, Señor Daniel Job, Padre Celestial, para traernos, Señor, esa bendición, Señor. En este tiempo que tú has preparado y tú has podido mover tal vez todo, Señor, la parte logística, Señor, has traído a tus siervos de otros lugares, Señor, y aquí están muchos de los pastores, Señor, con esa inquietud de poder aprender más de ti, Señor. Abre nuestro corazón, Señor, nuestro entendimiento, Padre, para que tu palabra sea viva y eficaz y podamos, Señor, realmente deleitarnos en este tiempo, Padre, y tu Espíritu Santo sea llenándonos de tu gracia y de tu misericordia, Señor. Te damos honra y gloria, Padre, en este tiempo y te agradecemos, y todo esto te lo pedimos, Señor, en el nombre precioso de tu Hijo Jesucristo. Amén, y amén, y amén. Que Dios los bendiga, queridos hermanos. Muchas gracias. Amén. Y como el tiempo pasa rápidamente, cuando nosotros recibimos la palabra de Dios, no queremos dejar, queremos que continúe más y más. Y estos seminarios bíblicos, también el desayuno pastoral de esta mañana, para hacer conocer, era como su nombre dice, desayuno, ¿verdad? Luego, después de desayuno, viene el almuerzo. plato fuerte. Así de la misma manera también este evento es como el desayuno. Y luego el plato fuerte es ir todos a Sucre. ¿Qué les parece, hermanos, pastores? ¿Están animados para poder participar? Sí. Esta mañana también escuchamos la palabra, no mirando la situación, sino mirando a Dios. Muchos siervos de Dios también que salen en la Biblia, inclusive sale una iglesia de Macedonia, una iglesia pequeña, y estaba pasando gran tribulación. Pero ellos habían solicitado servir al Evangelio, no solamente dentro de su capacidad, sino más allá de su capacidad. Porque ellos creyeron, si nosotros nos quedamos sin servir al Evangelio, vamos a morir, vamos a corrompernos. Por eso ellos solicitaron servir al Evangelio. Dios trabaja no mirando las cosas que tenemos, sino mirando el corazón. Y también tenemos presentaciones especiales. Primero quiero invitar, antes de la presentación de Grupo Canto de Esperanza, Pastor Marcelo, él también nos va a dar unas palabras de felicitación o de bienvenida a los pastores y a los hermanos. Vamos a aprovechar en esta oportunidad. Pastor, adelante, por favor. Buenas tardes, hermanos. Buenas tardes. Bueno, qué gusto realmente, es una alegría, hermanos, estar reunida la iglesia. Que con frecuencia así estemos reunidos, así como la iglesia primitiva, no perder el tiempo realmente. No, porque aprovechamos mucho realmente, así al menos cuando viene el pastor, en esta ocasión el pastor Andrés, bueno, perdón, el pastor Daniel, en alguna ocasión, por ejemplo, ha venido el pastor, ¿quién más? Bueno, muchos pastores pasan por acá también y nos gozamos con ellos realmente, ¿cierto? ¿No? Ahora estamos con un gran seminario bíblico, ¿no? Gran seminario bíblico. ¿Cuántos estaban a mediodía cuando, con los pastores? Levanten la mano, a ver, a mediodía en desayuno. Ya, muy pocos. Había bastante pastores han recibido la palabra, ¿no? La meta, por ejemplo, de los pastores de misión, ¿no?, es que podamos tener un solo lenguaje, si es posible, por ejemplo, para poder llevar la iglesia, ¿no? Hay muchos problemas en diferentes iglesias, en fin. Para eso ha mandado el Señor también a los siervos de Misión Buenas Nuevas, ¿no?, para enseñarnos realmente. En mi caso, por ejemplo, que hace unos 8 años atrás, no había llegado el Evangelio a esta congregación, entonces llevaba todo al contrario también, y ahí, ¿no?, yo pierdo, ¿no?, también el pueblo mismo pierde. Eso el Señor nos ha ayudado a salir de aquella situación también. Entonces, bienvenidos pues, hermanos, que aprovecharemos hoy más, ¿no?, esta noche más aprovecharemos, ¿no?, de oír la palabra sobre todo, ¿no? Porque eso es lo mejor, ¿no? La palabra, que estemos con frecuencia, por ejemplo, con la palabra de Dios, ¿no? Que nuestro corazón, por ejemplo, esté realmente, ¿cierto?, conectado, ¿no?, a la Biblia, al corazón de Dios. Así vivamos, hermano. Porque realmente, ¿cierto?, el tiempo se está acabando también, como vemos, por ejemplo, los señales, en fin, todo aquello está pasando también. Pero es un anuncio también realmente, ¿cierto?, a la iglesia, que tiene que la iglesia despertar mucho mejor. Y lo importante, hermano, es realmente, ¿cierto?, ¿no?, cuando así llegan los pastores, por ejemplo, ¿no?, que vengan, vamos a la congregación a recibir la palabra, ¿no? Yo me alegro realmente, ¿cierto?, que la iglesia misión, por ejemplo, Cuando llega un pastor, todos que suben, todos se mueven, ¿no? ¿Verdad, ¿verdad, hermanos? Sí. En cambio, la Iglesia de Generación de Fuego, una parte vienen. Un poquito flojos son los hermanos. Sí, hermanos. Bueno, bienvenidos hermanos realmente. Amén. Bienvenidos hermanos. Esta noche, hermanos, vamos a recibir la palabra de verdad respecto al estudio de Ruth, te dice, ¿no? La segunda parte. Amén, hermanos. Amén. Gloria a Dios. Sí, muchas gracias. Estamos muy agradecidos, pues no somos, como el pastor dijo, espiritualmente en Cristo Jesús somos hermanos con la Iglesia Generación de Fuego. Y también tenemos ese anhelo más con otras iglesias, con otros pastores, para poder trabajar juntamente anunciando este evangelio. Y gracias. Ahora sí, tenemos presentación especial. Vamos a invitar en esta oportunidad al grupo Canto de Esperanza, grupo de la Misión Buenas Nuevas, quienes nos van a estar deleitando con las alabanzas. Vamos a recibir con fuertes aplausos. Adelante, por favor. Hola, hola. Sí. Vamos a aplaudir para que no pierdan fuerzas el grupo Canto de Esperanza también. Un poquito más les quiero comentar acerca del propósito de este evento. Tenemos también el área de voluntariado. Eso voy a estar explicando también por medio de un video promocional, pero es muy interesante esa área. Hemos llamado, hemos convocado jóvenes que puedan interesarse para trabajar, para ayudar en diferentes áreas. Y lo más interesante también que ellos pueden participar de forma gratuita. Allá la fundación va a cubrir su estadía, su hospedaje. Solamente ellos tienen que cubrirse pasaje de ida y vuelta. Eso normalmente no se hace, pero Dios nos permitió en esta oportunidad, para este evento. Bien, ahora sí. Bien, ahora sí, más aplausos por favor para el grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a deleitar con las alabanzas. Sí. Sí, sí. Mil disculpas. Realmente la energía es muy importante. Hoy aprendemos, ¿no?, que sin Dios, que es una energía realmente que puede alimentar a nosotros. Entonces puedo aprender que sin energía no hay. Alabado sea nuestro Dios. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida, el amor siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz. En mi senda vas guiándome. No pensé en vivir cerca de ti, y en su gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón, y en mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Una mañana de cielo azul sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste la vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz, y mi senda vas guiándome. Él. No pensé en vivir cerca de ti y en tu gran bondad demostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón en mi corazón. Ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Llantaj kunan tuta qayllapi qhiparikuy, q'ayataj sichus pay munanqa qaylla ayllu jina ruwananta junt'ayta chayqa ruwachun, manachus ruwayta munanman chayri Diospa ñawpaqenpi niyki ñuqapuni chayta ruwanayta, kunanqa puñukullay ari sut'iyakunankama nispa nerqa Boozqa. Ajinamanta Rut chay tuta puñukorqa Boozpa jayt'ananpi. Chaypi q'ayantintaj allin tuta tuta manaraj sut'iyasajtin jatarikorqa, imaraykuchus Boozqa nispa mana ni pi yachananchu uj warmi era pataman jamusqanta nispa. Chantá Booz nillarqataj, Orqhokuy mantaykita sumajtataj jap'inki, nispa. Jinapi Rut mantanta jap'isajtin, Boozqa cebadata jich'aykorqa 40 kilos kurajta. Chantá q'epirikuychejtinkama Rutqa llajtaman riporqa. Rut wasiman chayajtinkama suegran taporqa, Imaynatataj risorqa, waway? nispa. Ruttaj willarqa imatachus Booz paypaj ruwasqanta, chantá nillarqataj, Kay cebadatawan qowarqa, ama ch'usaj maki suegraykiman kutipunkichu, nispa. Chantá Noemí kuticherqa, Kunanqa waway suyariy imachus kananta. Chay runaqa mana samarikonqachu chay tukuy imata allinta sut'inchanankama, nispa. Ñoqaman uj chijllay Bibliamanta gustawan, kaypi nin, Suyariy imachus kananta, chay runaqa mana samarikonqachu chay tukuy imata allinta sut'inchanankama, nispa. Chantá nillarqataj, Kay cebadatawan qowarqa, ama ch'usaj maki sueraykiman kutipunkichu, nispa. Kayqa bíblico. Sumaj ch'isi kachun, hermanos, hermanas, manchay gracias qoni qankunawan kasqayrayku. Rut nejta ñoqanchisqa atinchis sonqonchista ujlla ruwayta Cristowan kaj, Cristojta kajkunawan. Wakinkuta, wakin kuti watunku. Pastor, imaynamanta ñoqa yachayman qan cheqatachus parlasanki, mana cheqatachus chay? Imaynamanta yachawaj? Cristocéntrico. Hermanos, hermanas, Bibliapeqa qhelqasqa kashan Genesismantapacha Apocalipsiskama. Tema principal kaypi kashan Jesucristo. Payqa ujlla Salvadorninchis paylla. Chayrayku ñoqanchis mask'anchis Cristoj llanthunta Genesispi. Mask'anchis Cristoj llanthunta Exodopi, Levítico, Deuteronomio, Números, tukuy kawsaypi. Chaypi qhelqasqa kashan Cristoj niynin. Rut uj t'aqapi llojsin uj protagonista, pay kashan Rut. Iskaypi protagonista salen Booz. Kinsa t'aqapi Protagonista Noemí. Rut tawa t'aqapi Booz Noemiwan Redentor Señor Jesucristo. Pastor Oqsuparqa payqa yachachiwaykupuni Bibliaqa mana jasachu, imaraykutaj runa mana ujinamanta entienden? Mana atinchu entiendeyta. Diosman graciasta qoni, kawsayniypeqa ñuqa tarini uj maestrowan, uj yachachejwan, pay yachachiwayku imaynatachus qan interpretay atinki Bibliata. Imaynatachus qan tariy atinki Cristoj llanthunta Bibliapi. Kunan paqarin kayqa uj resumen kasan. Jueces 21 t'aqapi 25 chijllayninpi chay tiempopi mana rey karqachu Israelpi, sapa uj munasqanta ruwarqa. Rutqa jueces tiempopi chay jueces tiempopi ñuqanchis chayta sumaj yachanchis. Juecespaj tiemponpi ñuqanchischus uj palabrata juch'iyay atisunman chay uj caos kanman, mana allinchu kanman. Imaraykutaj kawsayniypi askha dificultades tiyan? Matrimonioypi, familiaypi askha dificultades tiyan? Kaypi nin, Sapa uj ruwarqa imaynatachus munan jinata. Guiata jap'iychis ay sumajmantapuni kasan. Apaykachasqa kanaykichis tiyan juecespaj tiemponpi sapa uj munasqanta ruwarqa, uj umalla kayta munarqa. Elimelec Belenpi tiyarqa, llarqhaypi kasaspa payqa Moabman riporqa. Chunka wata pasasqamantari tukuy wañorqanku. Munasqa wawqe masis, Elimelecqa mana wajcha ayllumantachu karqa. Elimelecqa clase mediamanta karqa. Paypata karqa posesionnin. Posesionnin nejta payqa qhawakuy munarqa, pay cuidakuy munarqa, payqa decisión decidirqa risun Moabman nispa. Chaypi atinchis allin kawsayta. Chayrayku Moabman rirqanku. Chunka wata pasqamantari Elimelec wañupun, Malón, Quelión ima tukuynin wañurqanku. Booz maypi kasarqa? Belenpi kasarqa. Booz qhapaj karqa. Wawqe masis, panaykunas, ama iglesiamanta ripuychischu. Belenpeqa Belén, Belén niyta munan t'anta wasi, chaypi mikhuna tiyan. Wakin cristianosqa tiyan dificultadninku, mask'anku imaynatachus allinyachiy munanku iglesiamanta jawapi. Ñuqanchis yuyarikunanchis tiyan, Booz maypi kasarqa? Booz Belenpi kasarqa. Elimelec imaraykutaj ma taripayterqachu? Payqa qayllalla kasarqa ayllunmanta, familianmanta. Imaraykutaj ma taripayaterqachu? Ah, payqa posicionninrayku. Qankuna iglesiapi aychaykichis kasan, pero imaraykutaj imaraykutaj dificultades tiyan qankunajta? Ma ima allin yachiy atinkichischu kawsayniykichispi? Ah, qankunajta tiyan yachayniykichis. Mana ñuqa creenichu. Mana sinu jinachu. Mana ñuqa ari ninichu. Waway, ama tukuy consejota pastorpata uyarinaykichu tiyan. 15%lla uyariy. Chanta, waway, mana qanqa fanática kanaykichu tiyan. Domingo paqarin, domingo paqarin rina iglesia chaylla kanan tiyan. Wakin cristianosqa parlanku. Kay La Pazpi mana kanchu, kay Altopi mana kanchu, Limapi tiyan. Chay niyqa mana allinchu kasan. Mana allintachu ruwan wawasniykichispaj sonqonta. Chay imaynata kutichinan tiyan, maypita kasan? Solución, Belenpi. Vos maypi kasan? Payqa Belenpi kasarqa. Qankuna ñak'ariypi kasankichis? Mask'anaykichis tiyan iglesia ukhupi mask'anaykichis tiyan yanapanata. Cristo maypi kasan? Iglesia ukhupi. Supayqa ch'awkiyasonqachis. Mana, qan llojsinayki tiyan iglesiamanta. Mana. Imaraykutaj jina? Mana munanichu uyariyta. Ay, Pastor Andrés, imaraykutaj pay coreano? Imata ruwasunman pay Coreapi paqarikun? Wawqe mas panaykunas mana qankuna qhawanaykichichu tiyan runataqa ñawisniyki machayman churanaykichu tiyan. Iglesia ukhupi uj pastor jamun, coreano, boliviano, peruano, norteamericano, pichus jamun, sonqonnichus Dioswan ujlla kashan chay y tukuy imaymana ch'ampa sayarenqa. Elimelec, imarayku pay Moabman rerqa? Ah, paypata karqa posicionnin. Sonqon ukhupi, sonqoykichis ukhupi kallantaj posicioniykichis, yuyayniykichis, qhawayniykichis y t'ukuriniykichis. Mana, mana. Boliviano jinataj. Bolivianoqa ma jinatachu yuyay yut'ukurin? Boliviano ma jinatachu ruwan? Mana. Mamani ayllu mana jayk'aj jina ruwanchu. Wawqe masis, mana parlasanchischu culturamanta. Ñuqa Colombiapi tiyarqani. Chayman maqt'as chayamurqanku iglesiaman paykuna qhawasarqa qhawamusarqanku karumantapacha. Jinamanta waynuku palabrata uyarinantaqa reunión jovenesman jamuspa payqa sipas mask'aj jamurqa. Ñuqataq huk p'unchay payta wajyarqani jamuy nispa. Allin jamunayki iglesianchisman maqt'a. Imaraykutaq qan iglesiaman jamunkiri? Diospaj palabrantachu, Diospaj palabranta uyarejchu, novia mask'ajchu jamunki? Iskay. Maqt'a, allin jamusqayki iglesiaman palabrata uyarej. Qanchus necesitanki noviata chayqa, ñawpajta suyasun Diospaj munayninta. Pastor, ñuqa latino kani, ñuqa colombiano kani. Llawarniy q'oñi. Qanqa asiático kanki. Llawarniykiqa qhasa, ñuqa latino kani, ujina kani nispa ñuqata payman nirqani. Maqt'a, qanqa qan yuyankichu ñuqa jamp'atu kasqayta? Ñuqaypatapis llawarniyqa q'oñi. Q'oñi, qan jamunki iglesiaman. Kay iglesiapeqa tiyan cultura Diospaj reinon. Qan ñawpajta munayniykiman jina tiyarqanki, iglesiaman jamunki chay qanqa respetanayki tiyan. Mayqentaq diferencia kashan jawawan iglesiawan? O iglesiapi astawan peorchu jawamanta kashan, maypi ñuqanchis kasanchis? Chayrayku Ñuqa chay maqt'awan parlarqani. Maqt'a, ama ama maltratawaychu mana ñuqa culebrachu kani, ñuqaypatapis llawani q'oñi, jaja. Chanta Noemí nerqa, Amaña suyaychu, rinan tiyan. Orfa nerqa, Ripusaj mamáy, nispa Rutqa qhepakorqa. Ama jinata niwaychu, ñoqa qanwan qhepakusaj, ñoqa qanwan kasaj. Paykunataj nin, Wañuylla ñoqanchista t'aqawasun. Wawqe masis panaykunas, sonqoykichista qhawariychis kunan tuta. San Juan 13pi uj ch'illayninpi munakorqa as tukukunankama. Boswan tinkunaykichispaj qankuna imatataj necesitankichis? Creenaykichis tiyan Diospi tukukunankama. Iglesiaykichispi creenaykichis tiyan tukukunankama. Amén. Tukukunankama. Qan creenayki tiyan siervosniykipi tukukunankama. Tukukunankama. Qan creenayki tiyan wawqe mas congregacionmanta tukukunankama. Amén. Pero wakin wawqe masis ah, simisapa mana creesajchu, ma jinata ruwaychischu. Diospaj palabran imatataj nin? Munakorqa tukukunankama, tukukunankama. Chay pay imatataj nin? Mana jinatachu niwan. Ñoqa wañusaj qanwan. Wañuylla t'aqawasun qanta ñoqatawan. Qankuna kay iglesiapi congregakunkichis, qankuna waj iglesiaspi congregakunkichis, sonqoykichispi kanan tiyan, pastor, ñoqa congregakusaj kaypi tukukunankama. Pastor, wañuylla kawsayniyta t'aqanqa iglesiaymanta. Amén. Ma, arí nejkuna makiykichis uqhariychis. Pitaq makinta wasinpi saqerpayan? Makiykichis uqhariychis wawqi masi panaykunas. Arí, panay, sumaqmanta kay kasan. Qhawariychis sonqoykichista. Qhawariychis sonqoykichista. Allinpuni kasan. Iskay t'aqapi payqa mana yachaspa wasimanta llojsispa pay risarqa, jinapis Diospaj Espiritun Ruta aparqa Boozpaj camponman. Chayarqa sukhayayta, pitaj payri? Moabita warmi? Ah, Elimelecpaj ayllunmanta, arí. Wiraqochi, ah, pay sut'iyaymantapacha jamun sukhayaykunankama mana samaspa. Sumajmantapuni kawsayninpi sut'iyaymantapacha sukhayanankama mana samaspa. Mana saqenanchu tiyan. Mana sayananchu tiyan. Thaskinallanpuni tiyan. Kunan p'unchaypi wakin cristianos imatapis ruwanku? Ash, matikunchu. Ay, imaraykutaq ñuqa paqarikurqani Boliviapi? Maypi paqarikuy munarqankichis? Africapi? Burundi, Africapichu nacikuy munarqankichis? Imarayku qankuna hina t'ukunkichis? Sut'iyayninmantapacha ch'isiyanankama mana samaspa, mana samaspa. Qhasa cristianosqa jinata saqi t'aqakunku, t'aqakusaj. Ay, mana ñuqa munanichu. Paychus khuskan p'unchayta ripunman karqa, ni itarinmanchu karqa. Chay espigasta pallananpaj imata necesitarqa? Qonqorikunan karqa, chakisninta iskayman churaspa qonqarikunan tiyan. Kunkantapis iskayman q'ewinan karqa. Qankuna Diospa gracianta jap'imunankichis chayqa imata necesitankichis? Doblanaykichis tiyan moqoykichista, qonqorikunaykichis tiyan. Pitaj cristiano espirituales k'achituta parlanku? Entiendenku sumajmanta Bibliata? Arí, kanman. Pero uj cristianoqa espiritual qonqorikun. Sonqontapis q'ewin. Mana munanichu kanpis, iglesia niwan chayqa, amén, arí. Misionqa qowan kay oportunidadta iskay watata Estados Unidospi ñuqa tiyarqani. Manchay gustawarqa, wow! 2012 13 watapi ñuqa t'ukurqani. Gracias Dios, saqiwanki kaypi Estados Unidospi tiyayta. Pachi Dios, gloria a Dios. Hayk'aqta wawasniyta pusamusaqkunanri? 2013 watapi 26 p'unchay diciembre killapi pastor wajiman felicidades kunanqa rinki Peruman sirviq. Ay Dios, ñuqa yuyarqani Estados Unidospi tiyayta. Texas, San Antonio, manchay gustawarqa. Askha runa, waranqa runas chaypi tiyanku. Chay llaqtaqa allillan manchay k'achitu kanpis. Iglesiaqa qan Perupi sirvimunki. Ñuqa yachaqani iglesia ñawpaqenpi. Iglesia parlawanchis niwanchis tiyan uj palabra, pachi. Wakichiyku tukimata, chanta phisqa p'unchaypi chayaspa Peruman chayamuyku. Karqara imaspis, karqaraj imaspis iglesiapi saqerparqani, iglesia San Antoniopi. Mana ñuqamantachu kasan, mana chayqa iglesiamanta. Iglesia yachachiwan q'ewi sonqoykita, q'ewi yuyayniykita. Amén. Wawqe masis panaykunas, kay fe kawsayqa kashan doblay, doblay sonqoykichista. Doblay munayniykichista, aychaj munayninta. Chay kasan Rut chimpasarqa, pitaq qan kanki? Wiraqochiy ñuqa kani extranjera warmi, moabita warmi. Imaraykutaq kay chhika graciata qowanki? Waway, ama ripuychu kaypi qhepakuy, ñuqa nisaj iwasqasniyta qosunankupaj chanta wasiykiman kutirispa sueruyki watusonqa. Imayna risunkiri? Mamay, ñuqa llank'asarqani Moabpaj chajranpi, Boozpaj chajranpi. Kaykuna testificasaj pay suegray. 91 watayoj kasan. Pay rejsin misionninchista 50 wata qhepataña. Sueroy wañupojtin payqa phisqa wawasniyoj saqerpayarqa. Kurajkaj wawan, sullk'akaj wawan, sullk'akaj uj susin manchay k'achita pay warmikunanqa. Manchay k'achita kay pachamantapis cuñaday. Warmiyqa ñuqa La Pazmantapis kayman jina warmiy Sucremanta ujinas kayku, pero Diosman graciasta qoni evangelio nejta khuska purisayku. Sueroy wañupojtin suegrayqa mana payqa estudiosnin karqachu, mana yacharqachu ñawiriyta qhelqayta, phisqa wawawan pay qhepakorqa. Chay ayllupi kinsa apay albergue wawas wajcha wasisman pusay. Jaqay p'unchaypi sueroy kinsa wawanta jaywaman karqa chay, nicha casarakuymanchu karqa manchay k'acha warmiwan kay pachamanta, Dios santo. Suegray mana, mana ñuqachu ruwasaj, ñuqa creeni Diospi. Dios qowanqa. Mana imatapis ruwasajchu. Ñoqa creeni iglesiaypi. Mana ñoqa wasniyta pasajchu ni mayman. Ñoqaypata tiyan pastorniy. Payqa mana estudiarqachu, mana atiynin karqachu, pero sonqonpi karqa pastor. Pastor Hot Mon Lee askha tiempota pay secretario Aywaymanta karqa. Payqa misionero Rusiamanta kashan. Kuraj kaj cuñadaytaj paykuna waynukus kasajtinku payqa manaña yachaq estudionta saqerqa. Ñoqa risaj fabricaman nispa yanapanaypaj. Chanta iskaynin cuñadosniy waynukus karqanku paykuna sut'iyayta tawa phani paqarinimpi sayaraj kanku periodicata sapa p'unchay paykuna jaywaj kanku partiykachaj kanku estudiaj kanku yanapaj kanku suerayta. Ñak'ariypi karqanku tukuyninpitajri cuñadosniy sumaj yachayniyuq karqanku colegio tukuytawan bancoman paykuna llank'aj yaykurqanku 80 watapi. Coreanospajqa banco allin kaj llank'adoresniyuq. Askha dificultad llakiykunas karqa. Kuraj kaj cuñaduy uj kaj salarionta urqhorqa. Chay primer salarionta jap'erqa manchay gracias qorqa chayrayku mamay kuna ñuqa jap'ini ujnin kaj salarioyta pachi ñuqa invitayta muni tukuy familiayman mikhunankupaj. Mamay ñuqa rantiy munani kayta p'achata qampaj. Gloria a Dios waway. Waway. Qan creenkichu Dios qosqanta tukuy chayta? Ari creyeni. Waway qan creenkichu Dios astawan qosunanta? Creyeni mamay. Ah, allin. Ama llanqharankichu chay qolqeta ni uj dolarllatapis cultupi tukuyta iglesiaykiman churaykunki. Qankuna chayta uyariwajchis chay imaynata niwajchis karqa? Mamay ama hinata ruwaychu. Pero cuñaduyri, amén. Hinata ñuqa ruwasaj, niwasqaykita ruwasaj. Q'ayantin rin iglesiaman cultupi payqa saqerparqa sobrenta sellasqata pacha. Tesoreros chayta kicharispa imataq kay? Imataq kay sobre? Sullk'a kaj cuñaduy kikillantataq bancoman yaykun. Qan creenkichu Dios qosqanta? Amén. Dios astawan qosonqa? Amén, mamay. Q'aya qan ujninka chay primer salarioykita tukuyta churaykunki Diosman. Chay testimonio nejta imaynata Dios paykunata bendicin kuraj kaj ususin pastor Ujinyonwan kunan pay kasan pastor Osparpaj ladunpi iglesia Kimpopi wawan pastoreasan Washingtonpi Washington DC chaypi pastoreasan ujnin kaj wawan Coro Graciasmanta payqa hatun chelota tocan warmintaq Joshuan soprano kunan pay hamusan tiyan uj wawanpiwan kunanqa chanta pastor Jotmoli warmin kuraj kaj wawan sullk'a kaj wawan chanta pastor Jotmoli Moscupi. 25 wata, kuraj kaj watan. Uj p'unchay waturqa, pitaq huchayuq Rusia, Ucrania, ama watuwaychu chayta. Mana ñuqa problemasta munanichu ruwayta tataykiwan. Pay Ucraniapichu tiyan, tatan Moscú, Rusiapi tiyan. Chayrayku paykuna ukhupi discutinku. Mana nin, ama watuwaychu nini. Mana ñuqa imata malograymunichu tataykiwan kashanki chayqa. Ujnin kaj wawantaq pay kasan, pay llank'asan embajada Coreapi, Rusiapi. Qhachuniwan, chanta warmi ñuqawan. Ususiypis tolqaywan Honduraspi kasan. Chanta ay familiaywan, chanta cuñaday. Qosawan pay kashan sobrino pastor Oxuparpata, chanta ususin. Wawan ususin, ususin tolqan misionero Georgiamanta, Europapi. Pisi tiempollapi chaypi uj foto kasan. Wawqi masis panaykunas ñuqa riqsirqani sueraypaq familianta 34 wataña. Ñuqa qhawani imaynatachus Dios imaynatachus Dios urmaqachisarqa bendicionninta chay familiaman. Dios niwarqa qhaway kawsashani. Mana ñuqa hayk'aq qunqanichu mayqin runapis sirviwan. Mana bendicirqachu, mana chayqa Dios yakuta hina baldewan hich'asarqa. Diospaq bendici Dios chay aylluman bendicionninta hich'asarqa, Dios parlawarqa. Qanqa ma creenkichu? Imarayku qan indeciso kasanki ñuqata sirvinawaykipaq? Wawqi mas panaykunas, chayqa mana uj teoriachu. Imarayku qankuna iskayankichis? Imarayku ma Dios sirviy munankichischu? Imaraykutaq qankuna iglesiaykichista ma sirviy munankichischu? Imaraykutaq qankuna tacaño kankichischu? Perdón, mana Boliviapi tacaños mich'as kanchu, Perupi tiyan. Wakin wawqi mas manchay mich'as kanku. Paykunapaqqa sumaq apaykachanku. Diospaq obranpaqri, iglesiapaq, imaynataq kharkatin makin, kharkatin, kharkatin. Mana enterotachu kuskitalla urqhusaq, ama hina ruwaychischu. Chaynejta ñuqa qhawasani Diospaq bendicionninta. Kinsa t'aqapi ñuqa ñuqanchiskuna ñawirinchis kaypi nin. Chanta qhipaman Noemiqa Ruta nirqa, waway mask'apusunay tiyan uj qosata allinta kawsakunaykipaq. Mask'apusunay tiyan uj qosata allinta kawsakunaykipaq. Rut kinsa t'aqapi lluqsin protagonista Noemí. Noemiqa pay llakikuq qhachuninmanta, Rutmanta. Iglesiapis llakikun qankuna niqta. Ñuqanchis ma creenchischu iglesiapiqa, ah, ñuqa llakikunay tiyan. Ñuqa wawasniyta qhawanay tiyan. Imaynatataq qankuna wawasniykichista qhawayatiwaqchisri? Ah, ñuqa qusayta qhawanay tiyan. Imaynatataq qankuna qusaykichista cuidayatiwaqchis? Imaynata cuidankichis? Qusaykichis bañakusaqtin desbloquean WhatsAppta qhawarisaq imayna kasan. Panaykuna sama hina ruwaychischu. Cheqapunchari, mana qankuna qosaykichis qhawayatankichishchu, ama hina ruwaychischu. Cheqatapuni qosaykichista cuiday munankichis chayqa, oraychis payrayku. Dios cuidachun, Dios qhawarenqa. Waway, mask'apusunay tiyan uj qosata allinta kawsakunaykipaj. Kunan tuta iglesia kikillantataj wawasninmanta phutikun. Ma vos nichu chay chaypejpaj sipas kamachisqasninwanchus chajmaspa karqanki chay vosqa ayllunchej kunan ch'isi eraman rispa cebadata wayrachenqa. Qantajrí kay nisqayta ruway sumajta mayllarqokuytawan sumaj q'apaj perfumewan jawiykukuy, aswan sumaj p'achaykitataj churaykukuy, chanta riy eraman. Chaywanpis amapuni rejsichikunkichu vos mikhuyta ujyayta tukunankama. Noemí Rutta nisan imatachus ruwananta. Rutqa ma yacharqachu imatachus ruwananta, pero Noemí yacharqa imatachus ruwananta. Noemí chayrayku payta nerqa imatachus ruwananta. Qankunapis iglesia guianta hap'iychis. Hap'iychis iglesia guianta. Wakin cristianosqa llakiypi kasanku ashkhata. Askha phutiykunas tiyan kay pachamanta paykunapaj. Kay kawsay mana hina complicaduchu. Mayqenta kashan ch'ampa, qankuna mana guía hap'inkichischu. Yachayniykichisman hina, munayniykichisman hina, qhawayniykichisman hina. Uj p'unchayri ñuqa parlasarqani uj panayninchiswan, pay wajyasarqa, wajyasarqa. Hermana, panay contesta, celularniyta qhawachiwan, qhawariy pastor, chay qhelqasqa kashan. Kaypi qhelqasqa kashan enemigoy nispa. Pitaq chay enemigoyki? Qosay, qosay. Panay, chayta borranayki tiyan. Imaynata qan qhelqanki hinata celularniykipi enemigoy nispa? Qhelqay. Allin kaq qosay kay pachamanta. Chanta uj guionwan mentira. Qhelqay. Allin kaq qosay kay pachamanta panay. Imaraykutaq qhelqanki enemigoy nispari? Imaynatataq qosayki enemigoyki kanmanri? Hap'iychis guiata. Hap'iychis guiata. Askha hermanos manchachikunku. Yachachiy, hap'iy, wawasninchisqa khuska iglesiawan. Sumajta qhawanki maypichus puñusqanta, chantaqa chakisnin chayta qhataraspa chayman sirikunki, chanta paytaj nisonqa imatachus ruwanaykita, nispa nerqa Noemiqa. Chaypacha Rut kuticherqa, Tukuy niwasqaykita ruwasaj, nispa. Ñoqa kaypi t'ukurin chayqa, Rutqa opachu? Locachu? Imaynatá qankuna uj p'unchay sueraykichis nisunkichisman? Qhawariy, Daisy. Jaqay qhari chayamonqa chay p'unchayta, qan paywan puñuwajchu? Chay qharej ladonpi. Qankuna chayta uyariwaj chay imata ninkichis? Mamay, imaynatá qan jina niwanki viuda kani kanpis mana jinachu. Qankuna imaynatá niwajchis? Amén niwajchischu? Imatachus ruwanaykita nispa nerqa Noemiqa, tukuy niwasqaykita ruwasaj nispa kuticherqa. Hermanos, Sucreman risun? Mana. Imapaj risaj? Makapuwanchu, matikunchu, nipuni. Pero wakin wawqe masi imaynata ninku? Tukuy niwasqaykita ruwasaj. Wawqe masis, La Pazmanta Sucreman karuchu? Pastor, karu, karu. 200 wawqe mas, 250 wawqe mas hamusanku Perumanta. Paykuna rantinku boletonta. Paykuna rantinku boletonta. Paykuna paganku entradanta. Paykuna yanapanku ofrenda wajllataj, gastonpis wajtaj. Chanta uyuniman rinankupaj phisqa kutita qolqeta qonku paykunaqa. Wow. Ñuqa t'ukurini chayta qhawaspa. Uj misionero hamusan Limamanta, La Pazman chayamun. Payqa tukuy ima mikhusqanta choqarqa. Pay ujnejpi kasarqa. Imarayku, imarayku mana willankuchu maypi kasan chay wawqe masi. Qosantaj, warmintaj niwan, salvawayku pastor. Maypi kasankichis? Qosay mana allinchu kasan. Maypi kasankichis? Chaynejpi kasayku. Pastor Andresta nerqani, salvay nispa mañaporqani. Iglesiapi tiyan médicos, enfermeras, tukuy ima tiyan. Usqhayta paykuna rerqanku. Payqa agonizasarqaña. Ay, ay, nispa. Iglesia yanaparqa. Pay viajay munarqa. Ch'isi mana karqachu boleto. Kunan ch'isi recién recién Sucreman. Wawqe masi, imarayku qankuna t'ukunkichis chay sonqoykichis kay hina huch'uy? Manchay. La Paz, Piuraman, Piura Norte Perupi kasan chay patakaj Perú, Juliacakama, 45 phani buspi Desagoderomanta, chanta Altomanta, chaymanta Sucrekama, hayk'a p'unchayta kashan? Ni hayk'aj t'ukurichichu karu kasqanta. Ruwasaj tukuy ima niwasqaykichista. Chayrayku suegra nin, Daisy, puñuykuy chay qharej ladonpi, mana ñoqa hayk'aj sasarqanichu. Qankuna hina ruwawaqchischu? Matikunchu. Payqa ruwasaj tukuy ima niwasqaykita. Chanta pay hamuspa ch'iñamanta chakisninta qhatararqa hina winkuykorqa. Qankuna qhawariychis chayta. Pay winkusqa kasarqa, hinallamanta uj sipas kasarqa. Imata pay ruwasanri? Imata ruwasan? Wiraqochi, ñoqa siervayki kani. Ñoqa Rut siervayki kani. Booz imatataj nerqa? Qanqa k'acha warmi kanki. Qanqa mana mask'arqankichu astawan waynasta. Qanqa qosaykej ayllunta jatunyachimunarqanki. Chay sonqo ujlla ruwakorqa Diospaj sonqonwan. Wawqe masis panaykunas, Rutqa payqa moabita warmi karqa, extranjera warmi. Payqa conectakorqa, Boozwan ujlla ruwakorqa. Imaynatá pay conectakorqa? Sonqon ujlla ruwakorqa Cristowan. Payqa uyarerqa. Ruwasaj tukuy ima niwasqaykita. Kay creencia kawsayninchispi sumajmantapuni kasan, uyariy. Chawpi tutata jinataj Boozqa puñunanmanta ujllata rijch'arerqa, jinapi uj ladonman tijrarikorqa chakisnin chaypi uj warmi sirisqata rikuspataj mancharikorqa. Chantá Booz taporqa, Pitaj kanki? nispa. Paytaj kuticherqa, Kamachiyki Rut kaneqa. Qanqa aswan qaylla aylluy kaspa qhespichiwajniy kayta atinki. Chayrayku qhatanankiwan jayt'aykuriway, nispa. Wawqe mas panaykuna, imarayku qankuna llasa kashankichis? Imaraykuna qankuna sapa ch'isi waqsankichis? I, i. Ama jina ruwaychischu. Imarayku waqankichis? Sapa ch'isi, i, wañuchikusaj. Ay, imarayku jina ruwankichis? Qankunata tiyan Redentorniykichis. Pitaq kashan? Cristo. Cristo Redentorninchis. Pay nin, Qanqa aswan qaylla ayllu kaspa qhespichiwayni kayta nispa. Qan responsable kanayki tiyan ñoqamanta. Chay palabrata uyarispa, Booz imata nin? Chantá Booz nerqa, Tata Dios bendecischun kunan qan rikucherqanki wañu qosaykita mana wasanchaj kasqaykita. Qan munaspaqa qosaykipaj mask'akuwaj karqa ñoqamanta aswan wayna kajta, wajchatapis chayri qhapajtapis. Jinapis mana chayta ruwarqankichu. Ama manchachikuychu waway, kay llajtapi tukuyña yachanku qan may sumaj warmi kasqaykita. Chayrayku mañawasqaykita ruwasaj. Ñoqanchis salvacionta taripanchis, jap'inchis. Ñoqa kani Redentorniyki. Ñoqa responsable kani kawsayniykimanta. Chayrayku Bibliapi nin, Chantá Boozta porqopita kanki. Payta kuticherqa, Kamachiyki Rut kaneqa, qanqa aswan qaylla aylluy kaspa qhespichiway kayta atinki, chayrayku qhatanaykiwan, nispa. Chantá Noemí kuticherqa, Kunanqa waway suyariy imachus kananta, chay runaqa mana samarikonqachu chay tukuy imata allinta sut'inchanakama, nispa. Chunka wata qhepata karqa uj wayna, John sutiyoj. John, ama paykunawan puriychu, pastor, ama metekuychu, ama chay amistad ruwaychu. Payqa chaykunawan purikacharqa, pandilleroswan. Pusaj wata khuskanniyoj watata jina payqa jap'isqa karqa suwakusqanrayku runata asaltaspa condenasqa karqa pusaj wata khuskanniyojta carcelpi. Carcelpi waqaj ñak'arej ashkhata. Phisqa wata pasqanmanta wajyayta qallarerqa. Sapa sabadota phisqa phani khuskaniyojta pastor ñoqa kani, qayna maqaykuwanku, qayna expulsawanku, qayna amenazawanku waqaspa payqa wajyamoj carcelmantapacha. Yanapariway. Pusaj watata khuskanniyoj watata ima condenan chaypi tukukapun. Aylluntaj mask'awarqanku familian. Pastor, jatun favor mañay munakuyku nispa. Arí wawqe mas waway ama jamuchunchu wasiykuman yanapawayku. Ama jamuchunchu, ama jamuchunchu wasiykuman. Allan kay, ñoqa wajyarqani John. Qhepan semanata llojsimun, qhepan semanata llojsanki. Ari pastor, kuna llojsisaj. Risaj wasiyman, arí, allin pacha. Pero wasiyki manaña chaypichu. Imaynachu kamachiy? Wasiyki kunan iglesiapi, ah, cierto. Nichu wasiyman risaj, mana wasiykiman rinkichu. Llojsispa mayman risajri? Chayqa cheqanta hamuy iglesiaman. Hinata payqa chayamorqa. Payqa ñuqaykuwan qallarerqa tiyayta. Askha kutita payqa ayqekorqa. Chinkarqa askha kutita. Maypitaq John kasan? Agonizasani. Hamuy kunan pacha, ari pastor, payqa kutirimuq iglesiaman. Man, payqa hina cambiarqa. John 30 watata pay kay pachapi karqa kawsani. Kaymanta qhipaman 30 watata evangeliota sirviy. Ari pastor. Ñuqawan khuska haku Sucreman. Ari pastor, imata haqaypi ruwamusaqri? Qan cocinapi sirvinki. Qanichu wayk'unki? Imata ruwasaq? Pikanki tukuy imata. Kunan cocinapi kasan Sucrepi. Wawqi masis panaykunas, ñuqanchik kawsayninchispiqa Chanta Noemí kuticherqa, Kunanqa waway suyarikuy, suyariy imachus kananta, chay runaqa mana samarikonqachu chay tukuy imata allinta sut'inchanakama, nispa. Booz wajyarqa pariententa, Jamuy, qan qaylla kanki, qan junt'anki chay responsabilidad, mana ruwasajchu. Mana mana junt'asajchu chay ruwanayta. Kayqa zapatoyki. Entonces kunan willasaj derechoyta. P'enqay wasi tukukuyninpi Boozqa Boozqa nerqa ñoqa redimisa kay familiata. Ejemplo, pitaq yachan kayta? Imaynatas paykuna karqanku, pitaq chayta yachanmanri? Chaypi Rut tinkorqa Boozwan. Kaypi, kunan tuta kaypi kay, sut'iyaytataq, kunan tuta kayllapi qheparikuy. Q'ayataq sichus pay munanqa qaylla ayllu jina ruwananta junt'ayta chayqa, ruwachun. Manachus ruwayta munanman chayrí, Diospaj ñawpaqenpi niyki ñoqapuni chayta ruwanayta. Ñoqa redimisqayki. Nichu mikhunkichis chayraykuchu mana kallpa tiyan? Jatunmanta ñoqa junt'asaj, ñoqa redimisqayki. Qhawarikuychis puraj ladoman, niy, ñoqa redimisqayki. Wakinkuna qosanta nin, ñoqa redimisqayku, ama jina ruwaychischu panaykunas. Qosaykichista sumaq qhawaychis. Atiendeychis allinta qosaykichista. Ñoqa redimisqayki. Cristo ninkuna ch'isi, ñoqa redimisqayki. Kunan tuta qayllapi qheparikuy, q'ayata sichus pay munanqa chayqa. Chay Rutqa extranjera karqa, viuda, sipas karqa. Manchayta payqa manchachikorqa jaqay tutari. Diospaj palabran kaypi kaykuna tuta samay sut'iyanankama. Jayk'aj qankuna samay atinkichis? Qankunajta Diospaj promesan kan chaypi. Qankunajta Dios promesan tiyan chay sonqoykichispi samayta atinkichis sut'iyanankama. Chakinpi puñuykusqanmanta q'ayantinkama payqa niraj sut'iyasajtin jatarikorqa. Niraj rejsinankukama pay nerqa ama yachunkuchu warmi jamusqanta kaynejman. Chantataj nerqa, Chanta Booz nillarqataj, Orqhokuy mantaykita, sumajtataj jap'inki, nispa. Jinapi Rut mantanta jap'isajtin, Boozqa cebadata jich'aykorqa 40 kilos kurajta. Chanta q'epirikuchejtinkama Rutqa llajtaman riporqa. Uj warmeqa mana askhapay kachay atinchu. Qankuna Cristowan khuska kashanki chay, Cristo qosonqachis abundanciata. Orqhokuy mantaykita sumajtataj jap'inki, nispa. Jinapi Rut mantanta jap'isajtin, Boozqa cebadata jich'aykorqa 40 kilos kurajta. Chanta q'epirikuchejtintaj Rutqa llajtaman riporqa. Maypi kasarqa suegran? Chanta Noemi kuticherqa. Payqa willarqa tukuy imata chay runa ruwasqanta. Kay cebadatawan qowan. Maypitaj kashan abundancia? Cristoj makinpi. Ama nichischu pobre kani. Qankuna ma pobrechu kankichis. Qankuna qhapaj kankichis. Iskay kaj Corintiospi 6 t'aqapi mana ima kapusajtin chantapis tukuy imayoj kaspa ñoqan khuska niychis ñoqa qhapaj kani. Qan ladoykichis qhawariychis qan qhapaj kanki. Creeychis wakin wawqe masis qan qhapaj kanki pero ma creenichu ama jina ruwaychischu wawqe masis ama ruwaychischu. Ñoqa Colombiapi tiyasajtiy uj tuta ñoqa puñusarqani vecinay abuelaña tawa phani paqarinninpi mask'asarqa sut'iyayta callepi Jaime Jaime ay imataj kay kay abuelari ñoqa llakikorqani ñoqa llojsini calleman abuela ay pastor Jaime Jaime qhaparishallarqapuni allchhincha mana chamunchu ñoqapis yanapasaj Jaime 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 tawa phani paqarinninpi callepi uj abuela uj pastor qhaparisarqanku mask'asanku Jaime Jaime abuelari Jaime Jaime chay allchhin malcriado ma ch'isichamunchu phisqa chinini pasqamanta esquinapi Jaime rikhurimun abuelaj alqon kasqa uj bulldog cruzasqa jinata jamun payqa abuela phiñarikun maypitaj purisarqanki nigrimanta jap'ispa p'ap'aj maqarqa imarayku jina purinki nispa Jaime alqotaj qhepanta yaykun chay sut'iyayta ñuqa yachaqani ah runaj sutinta alqoman churay atiyman ñuqaypata uj perjuicion karqa alqo alqoyqa qaqa killa Hulk jina sutikuna karqa chaypipuni uyarini Jaime Jaime wakin wawqe masi Jaime sutiyuq chayqa perdonawaychis pero kayqa cheqapuni kasan nisqay jaqay p'unchaypi ñuqa yachaqani ñuqa wajyaspa Jaime chaymanta rikhurimun chaypi ñuqa yachaqani. Ñuqa qhapaj kani, Dios apamunqa qhapaj yanaypaj. Ñuqachus wajyasaj, pobre kani, Dios apamunqa pobrezata. Jina kashan wawqi masis. Chayrayku San Mateo San Mateo 18 18 chishllaypi jallp'api watasqa janaj pachapi watasqa jallp'apichus watarankichis chay janaj pachapi watarallasqataj kanqa. Ima imawan chayta watarankichis? Qalluykichiswan. Chayrayku rijch'arinki chay Gloria a Dios ninaykichis tiyan. Manchay k'acha p'unchaykunan, gloria a Dios. Amén. T'ajllarichis Diosman gloriata qospa. Creeychis wakin panayninchri rijch'arispa ay wañuyta munani astawan manari qosan chaypi qhorqosan Ah, wañuchiyman, wañuchiyman. Imaynatata Dios hinata bendecinman? Allin qhawariychis kunan tuta uj mayqentaq kashan niraq puñusaqtiykichis ima ninaykichis tiyan? Duñakuspa mayqentaq kashan palabraykichis? Ay, wañuyta munani. Ama hina parlaychischu, prohibido. Ma hina parlanachu. Qankuna ninaykichis tiyan. Dios saqen k'acha p'unchayta kay kawsayniypi. Gloria a Dios. Munasqay paynejta kuna puñusunchis. Hina funcionan. Hina funcionan. Chayrayku matrimoniopiqa yachaqananchis tiyan saludakuyta, kutichiyta, rimariyta. Saludo. Qhari warmi saludakunanku tiyan. Ma yachanchu hayk'a tiempotach 20 wata qhepataña abrazaj. Hayk'a tiempotataq warmiykita puñuykichik mana ama qallaykamuychu mana allinchu kasan mana kutichinchu niraj puñusaspa qankuna niyta atinkichis graciasta qospa munasqay manchay gracias qoni Dios qowan k'acha warmita kay pachamanta kawsayniypi pachi jinata phisqa nejpi kawsaynikichispi gracias qoychis Dios gracias kay wasita qowan Dios gracias wawasniyta manchay k'achas kay pachamanta jatun umayoj kanku kanpis pachi chay confesión kasa jina ninaykichis tiyan wawqi masis chanta nin chanta Noemi kuticherqa kunanqa waway suyariy imachus kananta chay runaqa mana samarikonqachu chay tukuy imata allinta sut'inchanakama nispa. Ma samarikonqachu sut'inchanankama nispa. Señorqa mana samanqachu. Imarayku? Payqa junt'anqa Diospaj nisqanta kawsayniykichispi. Manchayta gracias qoni Pastor Ninejta, Pastor Marcelo Nejta, Marcelo Espejo, pastora, chantapis gracias qoni kay wawqi masis congregación Generación de Fuego, chantapis gracias qoni wawqi masisman Iglesia Buenas Nuevas, kashanchis tukuy nejpi kanpis ujlla kanchis Cristopi. Amén. Ñoqanchis ukhupi mana kanchu americanos, coreanos, peruano, boliviano, mana kanchu. Ñoqanchis kanchis llaqtamasis hanaq pachamanta, Diospaj reinomanta. Amén. Ama yuyaykachaychischu boliviano kani nispa. Niraj Cristota rejsaspa qankuna bolivianos karqankichis, kunanqa Diospaj wawan kankichis. Qanqa hanaq pacha hanaq pachamanta llaqta mas kankichis. Wawqe masis ñuqanchik extranjeros kayku, ñuqa Limamanta hamuni uj maletitaywan. Uj mochilitapiwan. Imarayku ñuqa kutirinay tiyan. Kawsayninchisqa hinallataj huch'uy tiempolla. Kay pachapi tiyaspa Diosta adorananchis tiyan. Apoyaychis iglesiaykichista. Pastorwan khuska purinanchis tiyan. Pastor Marcelowan, Pastor Andreswan khuska puriychis. Dios bendicioninta qosonqachis. Ñuqa qhawachiykichis fotosta familiaymanta, warmiypaj ayllumanta, mana qhawachikunaypajchu, mana. Askha wawqi masis ma creenkuchu, chayrayku ñuqa qhawachini chay fotosta. Creeychis Cristopi. Kikillantataj Dios bendicionta qosonqachis qankunaj kawsayniykichispi. Chantapis kallantaj askha qharis sirviychis Señorta. Manchay hatun kashan chayqa seminariomanpis yaykuychis. Ay, mana. Ñuqa imaynata tiyani? Qankunaj hina kawsayniykichis kaymanta ñawpajman kanqa. Chay futuroykichis kasan. Ñuqa manchay kusiypi tiyakuni. Ñuqa manchay gracias qoni. Munani invitayta qharista sirviychis Señorta. Yaykuychis seminarioman. Kawsaychis kay evangeliota willarinapaj. Bolivia hatun suyu, hatun suyu Boliviaqa ashkha lugares tiyan kanpis invitasan invitasusunkichis qankunata. Ashkha gracias qoykichis kunan tutarayku, kunan horasaj tukuchanapaj. Y allin risuchun kunan ch'isi, kunan horasaj. Pachi qoyki tatay, kay tutarayku manchay gracias qoyku. Qanqa hap'iy tukuy gloriata Rutnejta parlawayku qan yachachiwayku, qanqa Redentorniyku kanki. Qanqa remisionta qowayku, llawarniyki nejta, sacrificioyki nejta, pachi qoyki Señor. Qan chay jina munakuwasqayku, ñoqayku mana chay mana chay ñoqaykupachu karqa, bendiciy kunan ch'isi tukuy wawqe masista panaykunasta kay nejpi, bendiciy chantapis kawsayninta Pastor Marcelo Espejojta, warminpata pastorajta, bendiciy tukuy familianta, bendiciy lideresta congregación khuska siervoykiwan purichunku pastorwan khuska, bendiciy wawqe masista Iglesia Buenas Nuevasmanta khuska purichunku Pastor Andreswan, Dios bendicin, cuidan. Gracias qoyku kuna ch'isi, wakin wawqe masis onqosqa kasanku, makiykita churay paykunapi, Dios thaniyachichun, Dios hampenqa, paykuna Diosta hatun yupaychanankupaj. Pachi qoyku kay kay nejta Señorta sirvispa, gracias qoyku tatay, hinamanta mañakuyku Señor Jesuspaj sutinpi. Amén. Askha pachi qoykichis.